Molweni emakhaya. Ndicela uthetha nani namhlanje. Ndithethe ngezibayiyo. Kwiveki ephelileyo sithethe ngeziphawuli. Namhlanje kodwa ndifuna uthetha ngezibaluli gxebe, hayi izibayiyo. Okay. Zonke izifundo endizifundisayo usenako ukuphinda usijonge kula timeline yam. Uzawuzibona kulungile. Masiqalise. Okay, siphuhlisa ulwimi lwesiXhosa. Ubuyakhumbula kwiveki epheleyo sithethe ngezichazi, sathi sineziphawuli nezibaluli nezimnini njalo njalo. Kodwa namhlanje injongo yam ukuthetha ngezibaluli. Okay. Nazi iindidi zezibaluli esinazo. Sinezintsusa, that is izibaluli zentsusa, sibe nezibaluli ezongezelelweyo. Masiqalise ke ngezibaluli zentsusa. Zakhiwa njani izibaluli zentsusa? Umzekelo, kuthathwa esasivumelanisi sentsusa sesiphawuli esifana nqwa nesivumelanisi sentloko plus isiqu sesiphawuli. Ndicela ke ngoku ke sijonge ezi zivumelane sentsusa uba sinjani na umolo waso. Okay. Khawujonge. Isivumelane sentsusa isivumelane sentsusa sithatha isivumelane sentsusa. Okay. Isivumelane sentsusa esifana nqwa nesivumelane sisentloko. Bethuna ndicela uqaphele lento. Kwiveki ephelileyo ngoku yabe sisakha isivumelanisi besakha iziphawuli. Sithe xa kusakhiwa isivumelane sentsusa sathi esi sivumelanisi sifana nesisekelo sesibizo. Sathi umntu umthi imithi mi, amatye ma, inja i. Besithetha ngeziphawuli ke ngelo xesha, kodwa namhlanje akunjalo, sithetha ngezibaluli, isibaluli sentsusa. Kuthathwa esasivumelanisi esifana nqwa nesivumelanisi sentloko. Umzekelo, umntu umthi imilambo i. Ndiyathemba uyaqaphela uba laa mthi kuthathwa laa ukwizibiyeli ukwi-brackets phaya. Imilambo i, amatye a, inja i. Kwakhona siye kumahlelo awomeleleyo. Apha kumahlelo awomeleleyo isivumelane sentsusa sifana nesivumelane sentloko, but uyaqaphela isivumelane sentloko apha njengokuba besitshilo nakwiveki ephelileyo isivumelane sentloko sifana nqwa nesisekelo apha. Okay. Ngamanye amazwi kumahlelo awomeleleyo kwesa sivumelane sentsusa besithetha ngaso kwesa sivumelane sentsusa besithetha ngaso ndisosenje lapha ya. Okay, kuba lo cut and paste lona. Kumahlelo awomeleleyo isivumelane sentsusa njengobubona nalapha sifana nesivumelane sentloko, kodwa xa ujongile sifana nesisekelo sesibizo. Okay. Sithe isibaluli sentsusa kuthathwa isivumelanisi plus isiqu sesibaluli. Naziya ke iziqu sesibaluli. Naziya zona azibaleki, azifani neziya zeziphawuli besithe ziyi-18 kuphela. Apha azibaleki, banzi, ngqongqo, mqinwa, nqwabalala, nzulu, budibi, qatha, nyulu, ngcolile, ngcwele, mnandi, buhlungu, bukhali, buthuntu,
lusizi, mdaka, bomvu, njalo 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 njalo. Okay. Xa uthathe esasivumelwano sentsusa ewe wasidibanisa nesi siqu kuphuma oku izipaluli zentsusa umntu umnyama la umntu nankuya umntu omnyama njengoba usawubona umthi omanzi imilambo inzulu amatye anzima kuhlelo 9 inja imhlophe jonga kumahlelo omeleleyo abantu bamhlophe zonke eziyazi luhlaza pha zenza uluhlaza zizibaluli zentsusa esezakhiwe okay ilizwe libanzi isikolo simdaka uluthi lugoso ubuthi bumdaka that is bungcolile ukutya kuluhlaza zonke ezi ziluhlaza ziziphawuli zentsusa kodwa uqaphela ntoni ke ngoku kwesi sipaluli sentsusa siqaphela into yoba kumahlelo abuthathaka nangaya amahlelo abuthathaka that is ihlelo 1 3 4 6 9 kumahlelo abuthathaka isivumelwano sentsusa sisikhamiso kuphela umntu amatye inja whereas kumahlelo awomeleleyo njengoba bendishilo zifana nqwa nezisekelo zezibizo so sesinazo ke ngoku izibaluli zentsusa kumahlelo abuthathaka kumahlelo awomeleleyo ngoku ndicela sidlulele kumahlelo sicela sidlulele kwizibaluli ezongezelelweyo zakhiwa njani zona izibaluli ezongezelelweyo kusuke kufakelwe u-a phambi kwesiya sentsusa nanku ya u-a umbona usisakhi isichazi uyambona nanku ya ufakelwa phambi kwesibaluli sentsusa ebesithethe ngaso ngaphambili kwizilayiti ezingaphambili umntu umnyama u-a no-u bayamanyana benze u-o omnyama ngamanye amazwi as you can see kuwo onke la mahlelo abuthathaka kwenzeka umanyaniso lwezikhamiso umthi omanzi imilambo enzulu amatye u-a odibana babe babini benze u-a omnye inja emhlophe that is kumahlelo abuthathaka lawo 1 3 4 6 9 kwenzeka ntoni kumahlelo awomeleleyo uqolo ngokuncancazela apha andikwazi uhlala kakuhle nangamahlelo awomeleleyo nakhona nazi buyakhumbula kaloku kwizibaluli zentsusa ngasentla naziya besithethe ngazo ningazaziluhlaza ngoku ndithe cut and paste ndazibeka apha ngezantsi naziya ndasuke nje ndafakela u-a phambi kwazo osisakhi sichazi ewe abantu plus abamhlophe buyakhumbula ukuthetha kwam ndithe ukuba sifanisa isikhamiso esithile nesikhamiso esithile kuze kuphume isikhamiso esinjengoko sinjalo sithi ufaniso luphelele is a complete assimilation kodwa uyaqaphela lapha ku5 7 andiwasebenzanga onke amahlelo la ngenxa yexesha uyaqaphela lapha kuhlelo 5 7 11 14 and 15 sithe ilizwe a plus libanzi osisakhe isichazi libanzi isibaluli sentsusa sifanisa u-a no-i bethuna xa sifanisa u-a akuphumi a
akuphumi I, kuphuma something different. Gogo ufaniso aluphelelanga. It's an incomplete assimilation. Ilizwe elibanzi, isikolo esimdaka, uluthi olugoso, ubuthi obumdaka, ukutya okuluhlaza. Ngamanye amazwi, isibaluli esongezelelweyo sakhiwa kwisibaluli sentsusa ngokufakela nje u-a ekuthiwa usisakhe sichaze. Kwenzeke ke ezanguqulelo ndikubonise zona naziya ndizishongathele phaya. Nditshilo nathi kumahlelo obuthathaka kwenzeke umanyaniso, as you can see nanku umzekelo. Kumahlelo awomeleleyo, that is kwenzeke ufaniso olupheleleyo kuhlelo 2, make sijonge. Ewe kuhlelo 2 a plus ba abamhlophe kuwo onke amanye amahlelo la awomeleleyo kwenzeka ufaniso olungaphelelanga. Okay, uphela apho ke umfundi wakwa 11 grade 11 nowaka grade 12. Kodwa odlulela euniversity yena enyuka ethanda isiXhosa kwanomfundisi Ntsapho uyawukwazi into yoba izibaluli ezi ziyakwazi kwakhiwa kwezinye izigaba zentetho, kwezinye ii-parts of speech. Izibaluli ziyakhiwa kwizenzi. Sizawubonisa umzekelo ngezantsi. Izibaluli ziyakhiwa kwizibanjalo, kwakhona izibaluli ziyakhiwa kwezihlomelo. Make sijonge ke umzekelo xa zakhiwe kwizenzi. Jonga izibaluli ezakhiwe kwizenzi. Ndizawusebenzisa nje only ezi verbs, ezi zenzi zintathu kuphela. Jonga, umfundi ubhala uviwo, sisenze eso. Kodwa esasenzi sinako ukusijika sibe sisibaluli. Sithi umfundi la umbonayo useyesiya sakhe isichazi plus lowa osisivumelanisi a plus benza o. Umfundi obhala uviwo, who is writing examination. Abafundi bullet number 2, abafundi bagqwesile. Ewe, but now xa sinosenza sasenzi sibe sisibaluli. Abafundi abagqwese izolo the students who excelled ngezolo, etc. Another one, okugqibela, intsimbi ikhala ngo-3 p.m. Sisenze eso ikhala. But now xa sinokwakha apha kuso ke ngosakhe isibaluli, sinowuthi ke ngoku phambi kwaso osisakhi sichaze plus esasivumelanisi. Ewe, a plus wenza u-e. Sithi intsimbi ekhala ngo-3 p.m. iyasiphazamisa umzekelo. That who bullet 1, umfundi who, abafundi who are, intsimbi that, zonke eziya ngoku zizibaluli koko ezakhiwe kwizenzi. Masijonge ezinye ezakhiwe kwezinye izigaba zentetho. Okay, nayi ezi zakhiwe kwizibayiyo. Bethuna ndisazawuthetha ngezibayiyo. Izibayiyo zifola okanye zingena phantsi kwezibanjalo. Ngenye imini sawuthetha ngeendidi zezibanjalo. Kodwa okonamhlanje ndifuna wazi into yokuba xa sithi ngumntu, okay, yintoni le nto? Umntu ngumntu, ungumntu. Intombi yintombi, uyintombi. Isikolo sisikolo, sisisikolo.
iglasi yiglasi, iyiglasi zonke ezo zizibayiyo, that is zizibanjalo. Masijonge umzekelo apha ngezantsi. Ummelwane ungumntu ebantwini, utsho njalo kummelwane wakho xa engumntu onobubele. Now masijike sasibayiyo okanye sasibanjalo sisenze sibe sisibaluli. Ummelwane osisakhe isichasi plus la umbonayo phaya osisivumelanisa phaya ummelwane ongumntu ebantwini ngusisa. A neighbor who is umele uyabalula ubuntu bukasisa. Okwesibini, usiziwe uyintombi kaMbali. Usiziwe uyintombi kaMbali. Sisibanjalo eso okanye sisibayiyo. Sinokwazi umjika uyintombi sithi usiziwe who is Mbali's daughter. Usiziwe osisakhe isichazi plus lowa simbonayo phaya uyakhumbula into yoba bayamanyaniswa benze sithi usiziwe oyintombi kaMbali. Once uthi who is, that is seyisisibaluli eso. Bethuna ibizisibaluli ezakhiwe kwizibayo ezo. Ndiyagqibilisa ngoku. Sitshilo sathi izibaluli ziyakwazi ukwakhiwa kwizihlomelo. Siyakwazi ukwakhiwa kwizihlomelo. Ndaske ndancapha make ndisele. Jonga izibaluli ezakhiwe kwizibanjalo bethuna zizibanjalo ezakhiwe kwizihlomelo. Ngamanye amazwi sakha isibaluli kwizibanjalo ezakhiwe kwizihlomelo. Ndicela uzuqaphele loo nto. Naku umzekelo, utata ulapha usisibanjalo esakhiwe kwisihlomelo. Uapha usisihlomelo. Jonga utata isivumelanisi apha isihlomelo. Khawujonge la L in between. Uvale nje isikhewu between no ulapha. Utata olapha endlwini ngowam. Utata osisakhe isichazi plus nala besimsebenzisa benza the father who is here in the house. Now sisibanjalo esakhiwe kwisihlomelo. Now siyabalula ngoku. Once sithi who is besenditshilo, once uthi who is, that is sisibaluli eso koko esakhiwe kwizibanjalo ezakhiwe kwisihlomelo. Nako omnye umzekelo. Uphi ubhuti? Uyabuza umntu. Nansi impendulo. Ubhuti usekhaya. Ewe, sisibanjalo eso esakhiwe kwisihlomelo, that is isalathandawo esingu ekhaya. Asikwazanga ukuthi ubhuti uekhaya. Therefore uyawuqonda kuba kutheni sifakele u-S phakathi kuka no e. La S unegama njengoba nala nala L ebenegama. Kuthiwa uyimvala sikhewu is bridging the gap between the vowels. Imvala sikhewu. Ubhuti usekhaya. Now masisiguqule ke ngokwesisibanjalo sethu sakhiwe kwisihlomelo sisenze sibe sisibaluli. Ubhuti osekhaya ngowam. The brother who is at home is mine. Jonga ezasigweqe zibonisa into yoba u-a no-u uyamsesimazi uba u-a uyintoni. Usesakhe isichazi udibene nala usekuqaleni phaa usekhaya njalo njalo. Umanyaniso olwenzekileyo phaya, as you can see, osekhaya ngowam. Sigqibelise
izihlobo zethu zikwalanga. Abahlobo bam bakwa Nolitha kwalanga isihlomelo esasivumelanisi izihlobo zethu isivumelanisi sentsusa plus kwalanga osisihlomelo, that is osisalathandawo. Bethunana uyaqaphela uba isalathandawo sisihlomelo, that is one simane sithi isihlomelo phinde ndisalathandawo. Okay, izihlobo zethu zikwalanga. Oh, masimguqule abalule. Bethunana apha kuzokwenzeka amanyaniso apha. La a osisakhe isichazi umbonayo. Nakuya u-a, nakuya. Naku. Nalazi osisivumelanisi. U-a ufaniswa ngokungaphelelanga no-ikazi. Kwenzeke ufaniso olungaphelelanga phaya. Kodwa lujik ibe ngu ezikwala. Izihlobo zethu ezikwalanga zifudukile. Izihlobo zethu that are at langa zimkile, moved away. Okay, bethunana ibiziziba luli ezo ebendithetha ngazo. Ewe saphinda saguquka sathi izibaluli ngoku, nangona sizazi ngolunye uhlobo nje pha e-high school, kodwa ziyakwazi ukwakhela kwezinye izigaba zentetho. Zakhiwa kwizenzi, ziyakhiwa kwizibanjalo njengoba besitshilo, zakhiwa kwizenzi, ziyakhiwa kwizibanjalo njengoko besitshilo, eziphinda zakhiwe zakhiwe kwizibanjalo ezakhiwe kwizihlomelo. Bethunana besinjalo isifundo sethu, kodwa njengoko sazi make sijonge nje apha. Njengoko ubumamele mfundi apha phambi komzali wakho, ndicela ke sicubungule kulomhlathi uba ingaba kulomhlathi zikhona na eziya zibaluli besithetha ngazo, nokuba sisibaluli sentsusa okanye nokuba sisibaluli songezelelweyo. Funda lo mhlathi ulandelayo ukhethe iindidi zezibaluli. Besitshilo sathi iindidi zezibaluli zibini, sinezibaluli zentsusa nesibaluli zongezelelweyo. Mandikufundele ke uzokhetha wena. Elowo nalowo umntu kufuneka asebenze ngokuzimisela kuba ubomi bale mihla bunzima, ingakumbi kubantu abamnyama. Umhlaba wokhokho awusafani nakuqala kuba bona babephila ubomi obulula kunobethu. Bona obethu bufuna intsebenzo nzima. Zikhona? Nyani? Oh, kunjalo. Ewe, masiphinde sifunde sijonge. Elowo nalowo umuntu kufuneka asebenze nzima ngokuzimisela kuba ubomi bale mihla bunzima. Ingakumbi kubantu abanjani, abantu bamnyama esentsusa, abamnyama esongezelelweyo. Umhlaba wokhokho awusafani nakuqala kuba bona babephila ubomi obulula. That is easy life. Kunobethu bona bufuna intsebenzo enjani, enzima. Isibaluli esongezelelweyo, ubomi obulula, isibaluli esongezelelweyo. Kubantu abamnyama, isibaluli esongezelelweyo. Bale mihla bunzima, isibaluli sentsusa. Kulungile ke sawubonana kule veki izayo xa ndizawuthetha ngezimnini. Kodwa phambi koba ndisithele ndicela nje ukuthi
yinto enhle xa uthetha xa usebenza ezinye ilwimi ekhaya. Ngakumbi xa unabantwana abangamaXhosa, khawumane uthetha isiXhosa esi. Bethunana andizithiyanga andizizondanga ezinye ilwimi. Siyazi uba iilwimi zesiNguni zenziwa sisiSwati, isiZulu, isiXhosa nesiNdebele. Ngamanye amazwi umntu uyakwazi ukuthetha isiZulu xa ethanda, kodwa xa uyawumane uthetha isiZulu qha abantwana bakho bathi xa befika esikolweni bafundiswe isiXhosa abazubhideka. Okwesibini, uzawuthini ngenye imini uyawubhalisa umntwana wakho esikolweni uba afunde isiXhosa, xa ufika kuthiwe asikho kaloku isiXhosa apha, saphelelwa. Abathethi besiXhosa ngabaya bathetha isiZulu namhlanje. Sixabise isiXhosa sakho. Zama ukuthetha isiXhosa nabantwana bakho ukuze bazihle ngolwimi lwabo, bayazi